Sebut saja nama Korea, pasti Anda akan terbayangkan film-film Korea yang tengah populer di kaca televisyen pada ketika ini. Ataupun penyanyi K-pop kesayangan Anda. Apa yang Anda bayangkan itu sebenarnya terletak di Korea Selatan yang penuh dengan keindahan, bukannya terletak di Korea Utara yang penuh dengan kekejaman. Jadi di video ini saya akan uraikan secara ringkas bagaimanakah sebenarnya Korea ini boleh berpecah menjadi dua kepada Korea Utara dan juga Korea Selatan yang mempunyai perbedaan ideologi dan juga pentadbiran yang berbeda. Jadi Anda bersama dengan saya Syawal di Mr. Red Official dan pastikan Anda melihat video ini sehingga habis. Oke guys, bagi Anda yang baru melihat channel ini, jangan lupa tekan button like, comment, and subscribe. Dan juga butang loncengnya sekaligus agar Anda tidak ketinggalan info-info menarik di channel ini. Jadi di video ini saya akan kupaskan secara ringkas bagaimana Korea ini boleh berpecah menjadi dua kepada Korea Selatan dan Korea Utara yang mempunyai perbedaan ideologi dan juga perbedaan dari segi pemerintahan. Secara ringkasnya, Korea Utara dan Korea Selatan pada awalnya adalah sebuah negara. Semuanya ini bermula ketika di zaman penjajahan Jepun di Korea. Pada masa tersebut berlaku namanya Perang Dunia Kedua, yang mana bom atom telah pun digugurkan oleh pihak Amerika Serikat di Hiroshima dan juga Nagasaki pada tanggal 6 dan juga pada tanggal 9 Agustus 1945. Dan impak daripada bom atom tersebut membuatkan pihak Jepun terpaksa menyerah kalah kepada Parti Berikat, dan juga ini menandakan maka berakhirlah pemerintahan tentara Empire Jepun selama 35 tahun lamanya di Korea. Pada ketika itulah, pihak Amerika mengambil peluang untuk masuk ke Korea Selatan, manakala Soviet Union pula meluaskan kuasanya di bahagian utara Korea. Namun, untuk mengelakkan perebutan kuasa ataupun perebutan daerah berlaku, dan untuk itulah maka Amerika telah pun menghantar dua orang, yaitu Dean Rush dan juga Charles Bonsall, diberikan tugasan untuk mengatur zon pendudukan Amerika di Asia Timur. Arti kata lain, pembahagian sempadan, yang mana pembagian sempadan ini telah pun terbentuk di sepanjang latitud 38 paralel. Di mana titik inilah merupakan titik sempadan di antara garisan Korea Utara dan juga Korea Selatan. Dan titik inilah juga merupakan awal kepada perubahan ideologi, di mana bahagian selatan ditadbir oleh Amerika yang mana lebih kepada demokratik dan kapitalis, manakala bahagian utara yang kita ketahui negara komunis yaitu USSR ataupun Soviet Union. Soviet Union ini guys, ataupun USSR ini merupakan salah satu negara komunis yang begitu populer pada zaman dahulu. Ya, di mana dengan pemerintahan kuku besinya yang membuatkan negara Soviet ini digeruni dengan sistem komunisnya. Sebenarnya, tujuan asal pembinaan sempadan ini hanyalah untuk bersifat sementara, menunggu pertumbuhan bangsa-bangsa bersatu ataupun PBB yang telah merancang pilihan raya umum di kedua-dua zon Korea tersebut. Tapi pada akhirnya pihak kesatuan Soviet Union ataupun USSR tadi tidak bersetuju untuk mengadakan pilihan raya karena atas dasar saling tidak percaya di antara satu sama lain, di mana Amerika mahukan seluruh semenanjung Korea menjadi demokratik dan kapitalis, manakala Soviet pula mahukan gabungan Korea sebagai negara komunis. Nah guys, jadi percanggahan ideologi di sini telah pun berlaku. Dan akhirnya pada tahun 1948 maka terbentuklah secara rasminya negara Korea Utara dan juga negara Korea Selatan, di mana Amerika telah melantik pemimpin yang anti komunis yaitu Chiang Man-rae untuk memerintah Korea Selatan. Dan akhirnya Korea Selatan telah mengisytiharkan dirinya sebagai sebuah negara merdeka pada tahun 15 Mei 1948. Manakala di bahagian Korea Utara pula, Soviet telah pun melantik Kim Il-sung yang pernah bertempur di medan pertempuran sebagai major dalam Soviet Red Army dan secara resminya bertugas pada 9 September 1948. Dan akhirnya, Kim menekan parti politik pembangkang, terutama yang kapitalis, sehingga pada tahun 1949, patung-patung beliau dibina di seluruh Korea Utara dan menggelarkan diri beliau sebagai Supreme Leader. Memang dahsyat guys. Walaupun sempadan telah dibuat, tetapi pihak daripada Korea Utara ingin juga meluaskan empire-nya, ingin juga untuk menguasai Korea Selatan, untuk menyatukan Korea Selatan sebagai salah satu negara komunis di bawah taklukan daripada Soviet Union.
Maka dengan itulah berlakulah namanya Perang Korea ataupun Perang Saudara yang berlangsung hampir 3 tahun, yang mana perang ini membunuh hampir 5 juta rakyat Korea termasuk tentara, yaitu bermula pada tahun 25 Jun 1950. Oleh sebab serangan ini, maka tentara Amerika turut campur tangan dengan membantu Korea Selatan untuk menyerang balas terhadap Korea Utara tadi. Akhirnya, tentara Korea Utara telah pun kembali berundur, di mana mereka bermula yaitu di sempadan 38 paralel ataupun di Demilitarized Zone, yaitu DMZ. Maka dengan ini bermulalah zaman pemerintahan kerajaan Kim di Korea Utara, yang mana sudah kita sedia maklum bahwa kerajaan Korea Utara adalah salah satu kerajaan yang mengamalkan sistem tertutup bahkan ideologi komunis yang sangat kuat di negara tersebut. Jadi inilah dia sejarah ringkas bagaimana kerajaan Korea berpecah menjadi dua kepada Korea Utara dan juga Korea Selatan yang mempunyai perbedaan ideologi. Jadi jumpa lagi di video seterusnya. Assalamualaikum dan bye-bye.